Tuntunlah kami ke jalan yang benar. Memangnya ada Betara megaé di Google Map? Mabakti koné mabakti. Cakupang di mana cakupang? Misi ngidem bin. Kedat bet sing ngedot Betara ku bin ngidem. Asal sing meyeh sing puas nén. Jeg bujuh, ah benar tuh. Makanya di Beji misi patung Déwi Gangga, sing ada Pak Gangga. Ale, ale. Tunang, Dik, suara apa kalah? Terus keras suara, apa kalah di paling bin bang suara. Nang kalah, ayo ngigel payu gitu. Udah kedék, Bu. Ngenah aja, Bu, kedék, Bu, sentimen jadi. Astungkara, wéh. Pura baru tuh. Bang Yang, yang tanya dah nyumbang, buung dari wakil. Udah kedék gitu lah. Kumis lélé ngenah tuh. Mula gumi Buahan, jeg apa nyidang aé tuh? Apa ada? Jelema ompong sing magigi. Ada. Ané ompong magigi. Ada. Pak Leni, Pak Leni. Nah, mula gumi Buahan tuh. Apa ada? Oh, nyidang aé pura-pura suba ada. Jangan dirubah bentuk, restorasi. Wah, bim salah bim, abrakadabra. Wah. Sing cocok selat témbok mabalih, ada masuk. Bes, padahal genahin ampun linggah niki, kramané bes liu tuh. Lot ngigel di dalem, tabuan ngacel. Mula gumi Buahan lho. Nah, kalau di tiang aturang suksema ring semeton sareng sami niki sampun rahajeng rahina Saraswati. Semoga kecerdasan dan ilmu pengetahuan senantiasa melekat pada setiap insan yang ada. Yén pidan nang orang da mamaca Saraswati, bloknya nang sing ada. Kenapa sing bang mamaca? Karena pas Saraswati, onyo lontaré mabantenan. Tapi da terus sing baca nih liu lah gitu. Jumah tiangé, wah, mesekep lontaré. Makedis terus, kedis, kedis. Pak, tunang lontaré. Duh, Haji Wiro. Oh, Haji Wiro. Kanti berak. Panas. Gitu bener, anu sira ratu ilang. Panas. Tubiangan gitu. Hilang pegat-pegat tuh. Makanya itu lén hari ini. Panas sira ratu di biarengan. Wénten kocap ratu kalintang mawi bawa. Yang dipegat-pegat, panas itu. Wah, wénten ayam betutu. Bia misi sambel tabia. Nah, nyén ja sing demen kena penyakit meriang. Jeg magenep dadiné karena kita salah memahami makna daripada Saraswati itu sendiri. Saraswati ini kan api? Yéh. Saraswati. Saras artinya mengalir, wati artinya wanita. Wanita itu seperti air yang mengalir, cantik, bisa berada dalam setiap ruang dan waktu. Makanya nak luh nika nak orangnya Saraswati, makanya sing ada nak orang nak Saraswati itu disimbolkan, padahal Sang Hyang Aji Saraswati, adi bisa nak luh. Karena nak luh nika ceria, mengalir. Makanya di Beji misi patung Dewi Gangga, sing ada Pak Gangga. Yén Pak Gangga ngenca patung Dewi Gangga ngapa yéh? Ya, simbol tuh wanita. Makanya dalam bahasa Jawa kuno, wanita artinya luah, luah artinya luh, luh artinya yéh. Makanya nak luh nika yéh, asal bepuas nak luh pasti mayéh. Asal sing mayéh sing puas nén. Jeg bujuk, ah bener tuh, jeg semangat bapak ijo. Asal bepuas, kopi, Pak. Makanya pakai Eros. Gosok dua kali, kenyang. Ngil deh, ngil deh. Luung gamelané maprada skésel sing manané kayu gelondongan. Jaé. Ukir pura cagak gong. Wah, gong mas nih 25 mengkarat. Nyilih dong. Cuma nyemagong masih idang mayah utang kalau ada tuh. Makanya nak iraga di Bali, yéh, kena luh. Makanya setiap pura selalu ada air yang mendamaikan. Cara diki pamekas ring kayang dané miter bani madan telaga di muka sekondén ke pura pang daya otaké. Nak luh tuh simbol nih, makanya ngaé upacara gedé ngadegang Hyang Tapini nak luh. Tirta bakat nak luh. Awali dan akhiri dengan air. Di awal ngiring-ngiring melukat dumun, pengelukatan tirta luh. Makanya yang pidan luh uling di gunung membah ke pasih. Luh uling di pasih menék mebet, makanya pertemuan luh ajak luh dadi luh-luhan, kesuwen-suwen kebaos loloan. Nak luh tuh. Makanya macam-macam ngajak nak luh. Yang contoh ngajak kurenan tuh. Macam-macam. Survei kada, alah. Ujung bungut. Tan, boren tuh nyalon sih sing telah tabungan ngamak. Tenang, kakek dong, beliang HP sih, beliang HP. 27 juta 600, iPhone 14 Pro. Cash tuh, nuk kadén cash. Tuh kan sisané nu. Sisané betelah di telas barong. Batis kukul gitu. Nu aget masih nyidang tuh mungang nak modalin delod PKK teka mulih tuh. Pak Sengap maju nggih. Nggih, kakek. Dia ngajak 400, Pak. Calon kurenan panak 1005 lah suaranya. Nyumbang PKK kebaya 400, 14-an suara. Kamu nyakitin tuh. Udah kelas kita gede. Tapi itulah politik, politik sudah lewat, jangan diingat lagi. Hari ini kita harus tampil lebih cantik dengan suasana pura yang luar biasa. Ida dané sareng sami niki aget. Liu naké ngelah pura mangkin mempuk dadi batu selem. Liu pang siteng koné, pang kuat koné, padahal leluhuré pidan bong ngaé timer di pura ni. Tapi anggoné timer misi paras tempelan, bin pidan jekelés tempelan parasé totonan, ditu waneng kayangané, butelah casné, bin iraga mupacara. Misi cawan, bin pidan ulung cawané. Padahal cenik-cenik sang barong kucit adi ngedeng-ngedenang. Ditu telah wanengné kelés, itu bin mupacara makala pidan perubahan generasi terjadi di sini astungkara di ajeng Ida Betara niki tiang bengong begitu suud pemilihan tangkil tiang ring ajeng Betara. Beh, bengong tiang. Ngantenang purané sakadi asapuniki. Titiang mataken kén semeton di Buahan, sira sampun muspa wau niki angkat tangan. Ini ampun muspa. Nah, semeni meneh kang lima. Ya, takonin serem-serem tuh. Nah, tiang mataken kuda misi pelinggih di kayangan. Liu itu berjawab. Karena iraga agama milu-milu mabakti, koné mabakti. Cakupang di mana cakupang? Misi ngidem bin. Kedat, bersih ngedot Betara bin ngidem. Mabakti, mabakti, cakupang. Puyung, puyung, puyung. Sekar pedah, sekar pedah. Mangkin sekar warna utawi kewangen, kewangen. Api maknane? Satu sekar puyung, terus, sekar puyung, sembah puyung. Mesti sedang bungut itu. Sembah puyung adalah simbol daripada alam semesta. Eka wara ngaran luang kosong. Kosongkan pikiran sebelum kita memulai aktivitas puyung. Kaping kalih, sembah nganggen sekar Sura Raditya, karena matahari sebagai simbol daripada alam semesta yang memberikan sebuah simbol fotosintesis, terjadilah proses makanan. Yang ketiga, Ida Betara sane melinggih riki ring kayangan duene. Sira sane melinggih diberikan kemampuan apa? Ngujang ke pura meriki, napi katunas, itu harus jelas. Kal nunas sugih, ne pelinggih ne. Kal nunas pang ngelah keturunan, ne pelinggih ne. Pang nunas pang dadi pemimpin di ke depan, ne pelinggih ne. Yen nunas pang bisa menjadi pemimpin di masyarakat, ne pelinggih ne. Yen pang dadi playboy, mai lakon berguru. Mun nak setiap betara maduwe kewisesan masing-masing, sing ada betara nunas selamat-selamat. Kadang-kadang ada betara dadi dokter. Paling celana maca doa beduli jange upacara semangat. Om Yang Widi, berikanlah sinar sucimu benar saudara itu. Tuntunlah kami ke jalan yang benar. Memangnya ada betara megae di Google Map? Mesti tunduk ke jalan yang benar tuh. Makanya ane nuntun iraga kan, makanya hidup jani jak santai-santai den, pasti celekuna den. Milu nutug ke pura sana. Kelet mecelep uling daun. Sekaruan lemen gedong gede. Kalajak, sengaja kalajak besangkepang desa jumah. Tuni semengan ngerejang di balai banjar. Ngerejang kengge, yu sing maan latihan, dong ngoyong di Denpasar, sing maan latihan, milu meseluk. Ajak papat PKK meseluk. Ane monto-monto gedene latihan sing ten. Dija jang di duri terpaksa jang. Ngegol nak ke tengawan sepanan jang jit. Ngegol ke tengebot pin tuang jit sepanan. Wih, penuh jani ke ibu-ibu di belakang, Bu, di belakang, Bu, sengap di belakang, di belakang, Bu, di balai banjar ngigel kene, beden pelanggiran ngigel. Bungu mas krengseng-krengseng, tabuan isin pelanggiran. Tuh buyak kejak bungu mas samrak tabuan ini kayak ngerejang samrak. Mulih uli di balai banjar telah beseh bungut rejang, kecil tabuan. Makanya nak iraga kadang-kadang apik iraga kenawa tetapi lupa iraga dengan kayangan. Ngiring mangkin pun maduwe luar biasa puniki kayangan semeton sareng sami jujur liling di tiang Tabanan angob ngenenang sekadi puniki kita memiliki tokoh, kita memiliki masyarakat bukan karena sugih semeton di Buahan tetapi semangat persatuan dan kesatuan bakti ini luar biasa. Hai, isi musik happy betarane. Nah pancing lagai deh. Ki Pak Made Ompong niki temen tiang yang sudah pernah dikremasi dumun. Kemudian mengkremasi namanya 32, mara mayah 15. Ini ulianga makanya hidup-hidup pun. Kejengit deh, kejengit deh. Eh, Pan Leni. Mumi Ratu Basang, nano. Baju cenik. Jumah ada kasa deh. Ini serius nih, yang kesumbangan pidan gun pilkada. Nung sih, saya salah. Tuh, bakat satuan nih ngelah nyamui kapuk di jelako deh, Bu.